Today we've só some intriguing news circulating in de football world. Real Madrid manager Carlo Ancelotti, a familiar face to the Premier League, might be making a retarne. Reporte suggest that Manchester United has already made a move to bring the Italian to Old Trafford. The manager, Eric Ten Hag, is facing challenges as United in insisted place with their Champions League hopes anjin by a thread. Derissem Carabao cap exit after a 3-0 defeat to Newcastle has added to the pressure. Ancelotti, in the final months of his contract with Real Madrid, has been linked to potentially taking over Brazil's national team next summer. However, Manchester United says que um disrupting that play with an offer off deron Before we continue with more details, don't forget to subscribe to our channel. Hit de notification bell bel to stay updated, and give this video a thumbs up. E Fior about the prospect of Ancelotti RETURN in to the Premier League. Spanish jornalista Joama Castano shared diz esseite piece of information on the rádio show tempo de juego on cop, a reporter de by the daily express. D64, ir, ou de Ancelotti, a fur Champions League winning coach. Previously led Chelsea to a league end FACAP double in 2010. However, conflicting in reports emerge from Spain. We indicating Ancelotti's desire. to extend his et de Bernabéu. Why others insist he's to Brazil is a dandil. Ancelotti himself recently mentioned that he's Wilson benon Adin, extra layer of anticipation to this developing story. Will Don Carlo, B. The right fit for Manchester United. Share your opinions.